Bueno, awor aki nos ta trahando duramente cu tur e muchanan. E grupo ta consisti di 80 landador, nos tin cantidad di 44 mucha homber y 36 mucha muher. Nos ta trahando pa e siguiente competencia, nos ta step e fin weekend aki, cu ta e Stingray Challenger. Un competencia mas importante mes y ey mes e muchanan ta haya su preparacion pa e fin di luna, e fin di otro luna, nan por haya competencia na Carifta, Barbados. Meneer, conta nos na ki aña Aruba Dolphins a keda funda y con boso a cuminsa? Well, Aruba a wordo funda na 46 aña pasa. El tempo aya, e muchanan tabata landa riba lama, riba reef di Kommandiers y ya, danki na el meneer Rolly Bislik, cu su gran proeza era landa di Punto Fijo na Aruba y el a haci un gran esfuerzo pa por tin el pool cu actualmente e muchanan por landa. E piscina olimpico ta riba su nomber, Piscina Olimpico Rolly Bislik. Danki na nos tin e famoso pool olimpico cu nos por ya tempo atras nos haci diferente competencia na manera centroamericano, Carifta, aki na Aruba. Cuanto studiante Aruba Dolphins ta consisti di actualmente? La membresía ta consisti di 80 muchanan. Nos tin 44 mucha homber y 36 mucha muher. Awo, di ki dia pa ki dia boso ta train y si mayornan kier tuma contacto cu boso, con nan por haci esaki? Ah, corecto. Mi ta haci un invitacion a tur e mayornan, esun cu kier join nos club y e club ta duna les di aparte di training di dialuna pa diasabra. Dialuna diarazon nos tin un horario di 4 or y mei pa 6 y diahuebs cu diamars di 5 pa 6 or y mei, diavierna di 5 y mei pa 7 or y diasabra di 7 pa 8 AM, di mainta. Awo, e studiantenan, ora nan bin akinan, kico tur nan ta siña? Well, estudiante cu ta bin akinan, si nan kier haya prome tur cos, mester tin su diploma. Y despues si el a haya su diploma, por bin join cerca e grupo di training, cu ey tin cuatro especialista cu, como por ripara, e grupo ta dividi en grupo di beginners, beginner avansa, infantil y juvenil. Cuanto premio Aruba Dolphins a bay cune den pasado y si meneer por corda? Bueno, e tempo cu mi ta trahando aki na Aruba, ya no, no por bisa, 46 aña, imagina cuanto premio, cuanto primer lugar el club, bueno, no por bisa cu ta e mas grandi di Aruba. Pesey la potencia y riba esey nos por haci remarca tambe cu e grupo awor aki cu ta bay Carifta, nan a wordo di nos club, nan a wordo selecta y clasifica seis atleta. Dos di nan ta train na America y e resto ta aki na Aruba. Pero seis atleta nan a wordo clasifica pa e competencia cu nos tin awor e otro luna na Carifta, Barbados.